I ereerenga te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga ai. Te pō, te pō nui, te pō roa, te pō uriuri, te pō tangotango, te pō i tūturi, te pō i pēpeke, te pō i matika, te pō i maranga, i maranga ai, ki te whakatupu ai maranga ai, ki te whakatawhito, ka pō, ka pō, ka ao, ka ao, ka wātea. Kia rere ā-manu ko te ia o te kupu o te kōrero, kia rere ā-manu korimako Ā, ko te kupu ki tua atu o tēnei ao, ki a rātou mā kura rau mai rā i a marae ātea o Te Ao Wairua. He tangi tīkapa tonu atu rā te ngākau tapatahi ki a rātou kua nui, kua rere, Kua takoto pai mārire ana ki te pō e kōrerotia nei. Nō reira koutou, ā, ki koutou e te kāhui tupua, oti anō koutou ki koutou e te kāhui wairua. Kia anga anō te titiro a te manu nei, a te korimako ki te pua o te whenua, oti anō ki te kāhui mataora. Kei ngā maunga whakaī, kei ngā wai tuku ngākiri, oti anō kei ngā whenua taurikura, ngā whenua papakāinga puta noa te ao, te motu, tae noa mai ki tēnei rohe. Ko te rohe tēnei o Taranaki e whakanui ake nei, e whakatau ake nei i a koutou ki te paepae kōrero o Pupuke Te Wānanga. Nō reira, nau mai, nau mai e iti, nau mai e rahi, Nau mai ki areare mai rā, kaua ko ngā tarianga anake, engari ko te wairua tonu, ana ki te wairua o ngā kōrero wai ake nei. Nā runga i tērā, witi, wano, ara mai te toki, haumi e, a uhi e, tāiki e, tēnā tātou. Kei a koe te roa. Ka eke āmio rā ko taua poi tonu, ka takotako tana tangi tautoko i ngā kupu aurere a taku pāpā ki a koutou katoa. Ka hoki mai rā, a mate ia tonu o ērā kupu ki konei ki te manu korimato, korimako e watiwati nei ana parirau, kia wākina ko te kupu ki a koutou katoa, nau mai, whakatau mai, oki mai ki tēnei tā tātou kaupapa e kīa nei, ko Pupuke te wānanga. Ana, ko Pupuke te wānanga tēnei raro i te maru o ngā parirau o te manu korimako, te korimako o Taranaki 94 tāwaru te iarere. Engari kei raro hoki i te atamai o tō tātou tupuna maunga koro Taranaki e tū nei. Tino nā runga i te tono a te tangata, me pērā te kōrero, ā, i whakaaro ake rā a Te Korimako Rewirirangi nei, ā, ki kōrerotia ko te matatini o te kāhui maunga. I tū rā ki runga ki Pukekura ki roto o Ngāti Te Witi, engari i raro i te maru o Kuraupo waka o Ruatea, i raro i te maru o Aotea waka o Turi, i raro i te maru o Kuraaupo waka o Te Moungaroa, i raro anō i te maru o Tokomaru waka o Tamaariki, Wata, Rākaiora, rātou ko Manaia. Koinei ngā tupuna o ngā waka nei, ana, i tae mai ai a, te nui o te ao, te nui o te motu, ana ki te kāhui maunga, ara ki runga o Pukekura, ara te wā i tū ai, ana te matatini o te kāhui maunga. Nō reira, he tono nō te tangata e pātai ana te kōrero a Aroa, a, e aha ngā mahi i mahia i te pōiri, i te rangi tuatahi, nō reira ko whakaaro ake ana, ka tika ki uru atu, ā, ki roto i ētehi o ngā wāhanga o te, o te pōiri, ana e whakamārama, e whakamauki ana ki te iwi e. Nō reira, koinei te kaupapa e te iwi e, ana e titiro atu ana, e hoki kōmuri ake awatea ana ki te wā i ki ngā mahi, ētehi o ngā mahi i mahia ai, arā ki Ana te pōuri o te matatini o te kāhui maunga, he kāhui tupua, he kāhui wairua. Aroha mā tēnei arai. Ko ērā waka a tawhito, ērā waka a tupua i wākina e koe, e āta whakamī atu rā ki ngā waka tangata, otirā ki ngā waka huri noa i tēnei motu, i tae mai, i uta mai ki tēnei, te, te matatini o te kāhui maunga. Tenei e rere ana ko te mihi ki a koutou. Tika tau kōrero, e oki kōmuri awatea rawa, ā, ki tō tātou kaupapa i tū ki konei, arā ko te matatini o te kāhui maunga tēnā. Engari ki te pōwiri rawa, ā, ki konā tātou ka āta, ā, wetewete, ā, i te tūāpapa me te rere o tēnei kaupapa. Nō reira i tēnei rangi ka tiro ia te wā anga tuatahi rawa o te pōwiri, koia, ā, ko te reo, ā, o, ā, o Rātana, ā, otirā, ko te pēne tēnā. Ka rere ki ngā rākau, ki te āpai tonu, ā, me ētehi o ngā kōrero e āngai pū ana ki tēnā, ā, ki, ā, ki te wā anga ki te karanga, ā, me tēnei kura i kite te katoa, arā, ko te poi pōwiri tēnā. Ka āta ruku māua, ā, ki ētehi o ngā wā anga, ā, i tēnā, ā, te poi pōwiri tonu. Ka rere, ā, ki te oa, Ā, he kawa tuata i tēnei mō ētehi karu, ā, te kite i te oa, ā, i te timatanga rawa, ā, o tētehi pōwiri. Nō reira, ka āta kōrerotia tēnā wāanga, otirā te wai kōrero ka mutu ki ngā waiata, ā, i ngā tahi tā tātou tū ki te kawe i tēnā o ngā wāanga. Nō reira, e tātou mā, ka uri ināianei ki te wāanga tonu, ā, ki te reo tuatahi, Arā, ko te pēne. E te ao, e te motu, e te matatini tangata, nau mai, hoki mai ki te matatini o te kāhui maunga e tū nei. Oti anō, e kite atu nei tātou, koia tēnei ko ngā toa taua. Ahakoa ko te rangimārie te kawe o ngā poropiti o roto i tēnei rohe o Taranaki, ā, kei reira tonu ngā kaipakanga. I pērā tonu i ngā rā o te 1860, engari ko te matua Ā, me kī, wairua matua, ana ko tērā, arā, ko te rangimārie, kite ake nei tātou i ngā wāhine e mau mā nei, ā, he āhuatanga tonu tērā nō, nō roto i tēnei rohe. E te matua e Rauru e mārama ana, he pōkēao kei runga tonu i, i, i a koutou i tēnei taha, ā, taitama Tāne, o Te Ika-a-Māui, ko te hingangatanga tērā o te kuia i roto o Parihaka, nē, kai te iri tonu te kapu, te kapua, te pōkēao ki runga i a rātou, ā, tae atu ki Whanganui, ā, kia tā, ā, Kahurangi Tāriana Tūria, e mārama ana te kitenga atu i ngā pare kawakawa, kaua mō te tahi engari mō te huhua o ngā mate i roto i ēnei marama, nē. Tika tonu tāu, āna, nō reira kei te āta whakahāhā mai arā te te pare kawakawa i te tohu arohanui ki ngā mate kua, me ngā mate tuatini, ari, āna, ko te mate katahi anō nei ka nehu ai nanahi rawa ana ki runga o Parihaka, arā, ko te nui o ēnei, ā, he whanaunga anō nōna. Wai tēnei, mō te hunga kāore i te mōhio ki tēnei kanohi kitea, kei pōhēhē, kei te mōhiotia ia e te katoa, ā, me te wahine, te kōhine rā, ko wai rāua? Āna, ko te mea tāne, ā, ko tēnei rangatira, āna, koia tēnei ko te rangatira tonu o te rōpū e rongonui, arā, te reanga mōrehu o Rātana, te taepa kāmita tērā. Ana, koia hoki tētehi o ngā kaitito i te poi ki te wai ake nei. Ana, kei tana taha ko taku tamāhine, ana, ko Te Aroha Broughton Pue. Ana, ko rāua kei te ārahi ana i tēnei pō. Rawe. There's some information mō koutou kei te hono mai ki runga i te pae pāpori, ki runga rānei i te waea i Whakaata Māori Plus. Ā, tēnā koutou, mōrena rā ki a koutou, you have joined us here at Riaro Stadium. I'm Maureen Kaipara and this is Rauru Broughton. We are commentating and presenting the pōhiri on Whakaata Māori and Māori Plus. Uh, and a mihi to our partners, uh, to Te Reo o Te Uru and Te Korimako FM. Um, hoi anō matua, we can see some movement, but I'm looking to the other side where our cameras aren't, and that is to the manuhiri. Who is coming on, and what is the very first thing that we can expect to hear in order to know that it's begun? Well, obviously it's the motu that's coming on to Takitini, guided by, to my understanding, uh, Queenie Ngā Waihonui Te Pō and her entourage. And of course, uh, uh, the band, the Rātana band, uh, Te Reo, uh, will be um, guiding uh, the, um, the motu here. So that'll be the first thing we hear is the band itself, not so much the karanga? To my, to my knowledge. But often uh, from a Taranaki perspective, uh, the reo tuatahi or the first voice will be from the haukainga, just uh, alerting everyone uh, that the hui is uh, ready to, to begin. Mm. You were also modest, Matua Rauru uh, Broughton, about the fact that this poi you mentioned earlier and you shared with us before, that there is no haka involved in this haka pōhiri. That is one of the most uh, innate beauties of the iwi kāinga from around this rohe, Aotea Waka, is the poi, the significance of the poi, the poi manu. And Ma, Matua Rauru, you were explaining earlier that it was composed by three people, including Taia, uh, Te Taepa and your daughter Aroha, but you're the third person. Mm. So you give us insight into what what this poi is. It's quite a long piece, isn't it? It's not your typical poi. No, it's not your typical poi. But firstly, it's a messenger, uh, as I mentioned earlier, a bird that flies out and soars out to uh, the people, the oncoming people, the manuhiri, uh, taking a message of, uh, uh, of acknowledgement from Te Kāhui Maunga. That's all of the mountains of this particular region, from the Turakina, Whangai, Huratana area, Wanganui, and of course Taranaki. The message of acknowledgement from these maunga, from the region itself. Once known as uh, the rohe of Aotea, uh, but Aotea is only one waka which, um, of this of this region. In fact, uh, the waka here in the uh, Te Ātiawa uh, area is Tokomaru. But that's all mentioned. So all of the waka, which are four in number, uh, are mentioned in this uh, poi, and it's those waka that, that are, uh, again, uh, supporting the acknowledgements to uh, the people that are coming here to, to Matatini. Um, also the iwi of this uh, particular area, uh, it's not only Te Ātiawa or Taranaki, mm. uh, we have uh, South Taranaki as well, and all the tribes of Wanganui, Te Ātihaunui a Pāpārangi, Ngāti Apa Ngā Wairiki, which are the prominent iwi of um, the Turakina Wāngai Hui. Mm, mm. Marama. You know what, Matua, I am very happy and very glad that this week we have the entire week to really settle down as, as, a, as a people, as Te Ao Māori, we are here in this rohe, and so it's almost a responsibility on our part to learn mm. ngā kōrero e tuarihia nei e koutou hei kai mā te, mā te hinengaro, mā te ngākau anō hoki. So thank you so much for sharing. What I'm saying is I will learn all these. Anyway, we can hear uh, some the band action. It's time now to cross live to the pōhiri. Anei e whakaeke mai nei, uh, te ariki nui Kuini Ngāwai hono i te pō, pōtatau te wherowhero te tua waru, uh, kai tōna taha e kitea ana ko te heamana o te matatini arā ko tā Herewini uh, Selwyn Parata. Hoi anō, let's cross live. Gee, can I get my mic on now, please? Kia rite. Toro mai tō ia, kia rere. Tū marangaranga, ruku ia mai ō uri ki te mouri ora o tō wānanga. Mouri ora e kui mā e koro mā e. Pūpuke te wānanga. E te papa, ā, whakamāramatia mai, he aha tātou i tīmata ā pēnei ai, ka mutu, he aha te tino ita, te puku rawa o tēnā o ngā mahi? Mm. I te nuinga o te wā ko te reo kē o te tama wahine koia te reo tuatahi. Engari i roto i tēnei kawenga, ā, ko te, i reira te, te mōrehu, ā, o te pā o Rātana, ana i reira hoki te pēne, te reo. Ana e ai hoki ki te kōrero, ko te reo o Ihoa tērā, nō reira ko wai kei mua, ko te wahine rānei, ko Ihoa rānei. Nō reira, ko, ko Ihoa, ko te reo o Ihoa, ko te reo ki a Ihoa, ā, i reira. Nō reira, ka riro ā, mā ā, te, te reo ā, o Rātana e kawe, e tangi ana i te iwi, ā, ku, ka eke mai ki runga ana ki ā, te, te pōuri o Te Matatini. Engari, ko, kia hoki ake ai ia, ko te tino o tēnei mahi, i te mea e wānui tēnei, mm. ā, ko Ngāti Apa Ngā Wairiki, arā, me ō reira tikanga kei roto, ko Wanganui me ō reira tikanga kei roto, ana ko Mātonga me te Maraki o Taranaki me ō konei tikanga kei roto. Kia kore hoki te, kia uru mai te katoa o te kāhui maunga o tēnei, o te taiuru nei ki roto i ngā ritenga. Nō reira, āna, ko te pēne tētehi o ngā tino āhuatanga e kawe ana i roto i tēnei rohe, oti anō i te rohe tonu o Rātana. Nō reira, whakaaro nui ana kia tikina mai ko rātou, ana, ana ko te ā rātou kawenga, mā, mā te reo tonu e tangi tuatahi, ana, ka kawe mai ai te manuhiri. Nō reira, koirā te, me, me kī te wāanga ki reira, ana tētehi o ngā āhuatanga o tēnei hoe, ana, hei manaaki ana i, i te manuhiri. Mm. He tino kōrero i puta i a koe, ā, mō te kawenga, ā, i konei, he wā nui tēnei rohe tonu. Nō reira, me pērā oki tā tātou titiro, ā, ki tēnei kaupapa, ā, ki te pōwiri o Te Matatini o Te Kāhui Maunga. Tā te mea, e Ka rongo ana i te iwi e mihi ki tētehi iwi, engari ki mōio mai koutou katoa, he wā nui te rohe, e roherohenga tēnei, ko te kāhui maunga tēnei e karanga atu nei ki a koutou. Pai tēnā. Nō reira, rawe hoki te rongo i tērā waka mārama mō te reo tonu o Iuaongamano e karanga atu nei, e tangi atu nei ki te katoa ki tae mai. O ki, ki ara mai ki te kaupapa tonu. Ko te wā anga tuarua i kite a, e tātou, ko te wā anga ki te rākau, ki te āpai. Ā, me te kite anō oki, ā, e rua pea, e toru pea ngā rākau i puta, ā, i a ua, ā, ru, rerekē oki, ā, te momo, a tū, a tēnā, a tēnā. Tēnā, whakamārama mai, ā, te, te tikanga o te āpai kawa i konei i Taranaki, Wanganui, ā, tatū atu ki te kāhui maunga, otirā te kawe i kite e tātou. Mm, tēnā koe. Nō reira, ko taua kōrero anō, ko Ngāti Apa ngā Wairiki ki te pā o Rātana, Wanganui, Taranaki, Mātonga, Maraki, katoa e kua ui ngātahi. A me te kaua hoki e wareware a konei, ana ki Te Atiawa ki Pōneke, ana i tae mai hoki me iti o Te Waipounamu. A kua wānui rawa tēnei, tēnei a rohe. Otirā anō i tae mai ngā whanaunga ka tika. Ā, nā runga i tērā ka tae mai ko ā rātou kātū momo rākau o tēnā wāhanga, ā, o te rohe Wanganui, tae mai, Ngāti Apa Ngā Wairiki i reira, ana, Taranaki mā, Tonga mā Raki, ana i te kawe mai ngā, ngā rākau o ia te wānanga, he rerekē ngā wānanga a tēnā, tēnā. Ā, ko te mea kē, nā, kua, ki roto i tō tātou rohe nei, kua roa i roto i ngā rautau. Ā, te tāne e hāpai ana i te rākau, ko te wahine hoki. Ā, i reira hoki te patu, te taiahi i reira, ko te patu i reira. Nō reira, i ērā, i reira ērā taonga tūmataunga i runga i te pātai ki te manuwhiri, ahakoa ko wai te manuwhiri, tēnei huinga, ā, ko te wē atu huinga rānei, e wē atu huinga rānei, uia te manuwhiri, ko wai? Ko Tū koe, ko Rongo koe rānei? Nā, kei te pātai atu ngā rākau nei, ā, ki, ki te hunga whakaheke, o ku tā mai koe i runga i te rangimārie, i runga i te ātu rānei. Ana, nō reira koira hoki te take kei reira ngā rākau, ā, i roto. Ka, ka mutu, kei reira hoki ērā rākau ki te whakamana, ki te whakamihi. I te mea, ētia nei he ngahere. Ko te mahi a tēnā rākau i tāna mahi i roto i te ngahere, ko te mahi a tēnā rākau i roto i te, i te ngahere i tāna, tāna nā kawe. Nō reira, kua, kua tū te ngahere o te kāhui maunga nei, ana, kua tū ngātahi, ana, kua ngahere. Ā, kua ngahere ngā, ā, ngā rākau, ana, hei kakawe mai, hei whakamana. Ā, engari kei reira tonu, he rākau nō te riri tonu ēnei rākau. Nō reira, kei reira tonu tērā pātai, uia te manuwhiri, ka uia te manuwhiri, ko wai, ko tū koe rānei, ko rongo koe rānei. Ā, ka, ka haere rongo mai rātou, rongo mau mai a te, te manuwhiri, ana, ka, ka eke mai ai. Otirā anō, ko tētehi o ngā tino o ngā rākau nei, he tiaki i te, te, te hau kāinga. Me te mārama i tērā taha i te, i ngā manuwhiri, ā rātou rākau. Ā rātou rākau e whakamana, e whakamanawa i te kaupapa o te rā, e whakarangatira, ā, i runga tonu hoki rātou i te whakatūpato. Ā, nō reira, koira te āhuatanga ki ngā rākau i puta i ngā taha e rua, ā, e te iwi. Ā, nō reira, ana, koia tērā. Rawe, i runga i tēnā, ka māuitia atu tātou ināianei ki te wā anga, ki ngā rākau. Mai angitu mai te Ariki nui, Kuini ngā waihana i te pā, te pōtatau, te werawera, te tuawaru, ki. kora Taranaki e. Ki ngā mātāwaka, ki ngā maunga whakairi, ki ngā wai tuku ki ngā kapa haka, ki ngā iwi katoa o te motu nei e. Ka pāorooro atu rā te reo ki te rā e moemoe. ia mātou te kāhui maunga, ara mai rā, mauria mai rā i ngā taonga, ara mai, ara mai rā. Whiti whiti ara! Ana, kei te kite mai koutou e whakaeke tonu mai ana te motu ki runga o Māra Tahuhua Kai ki tēnei tōpito o te iwi kāinga o te rohe nei o Ngāmotu. Kei te kite tātou e haere mai ana, e whakatata mai ana a Ōpōtiki Mai Tawhiti me tō rātou tangata kua riro ki te pō, ko wai atu, ko Ricky Mītai tērā e kawea atu nei ki te wharau, te wharau tapu o te hunga kua mate i mua tata ake nei i kitea te whakaahua o te mōrehu, te whakamutunga o ngā hōia o te ope 28 arā ko wai atu ko Bomb Gillies tērā, kua uru ki tērā o ngā whare tapu. Te Whānau a Apanui, the reigning champions of Te Matatini are here again. They're returning the Duncan McIntyre Ngāpō and Pīnia Wehi Taonga, that is the coveted Toa Whakaihu Waka Taonga uh, right there in the hands of the leaders of the rōpū, Ngā Rangatahi Pea. But right in the front here we have Te Wairarapa, uh, Rangiura o Te Wairarapa, Te Kōrau uh, Mā. Te Kōrau, of course, was one of three, I believe, three of the uh, kaitātaki wahine, uh, tāne, mō taku hē, kaitātaki tāne from the last Matatini Te Kōrau was one of the winning uh, male uh, leaders, along with Hemi Titan. Um, in this procession here, in front of the whare tapu for our mate, um, at the beginning we saw Te Taha Tū, led by uh, Hemi and his sons, Hemi Titan, Te Whānau Titan. Kei te kite i ngā kākāriki o ngā kapa katoa e ū mai ana ki, uh, ki konei, uh, me te mōhio anō hoki kāore pea te katoa o ngā kaihaka i konei, i runga i te mōhio hei āpōpō huataki ai, tīmata ai te whakataetae, nō reira ko ētahi, ko te nuinga o ngā kaihaka uh, e okioki ana, e whakarite ana mō te kaupapa ka tīmata āpōpō. More taonga going in, but the beauty of the pō is what's capturing our eyes right now, along with the taonga and kua tau, kua tau tō tātou ariki nui ki tōna wharau, a Kuini Ngāwai Hono i te pō, uh, the executive of Te Matatini leading her in it also. A very spe special mention uh, to the uh, te wahine. There was an escort, uh, a, a female, a wahine who was selected, who was chosen to escort uh, Te Arikinui Kuini Ngāwai Hono i te pō into the venue today, and her name is Pehitu Matheson Mana. He uri a ia nō Hoani Papita Hērangi, te tungāne o Te Ata Korokī, te whaea o Te Arikinui Te Ātairangikaahu, rāua ko Te Waikaukau Tairāwhiti Totorewa, nō te kīwai o Te Kete i Parihaka. He uri anō hoki a Pehitu, a Pehitu, nō te aroaro o Paritutu Ruakere rāua ko Burge Matheson me ō rāua hononga huri noa i te maunga. A kāti ake he uri a Pehitu nō Emma Anderson nō Ngā Pū Waiwaha Marae, Te Āti Haunui a Pāpārangi rāua ko John Mana, Nō Ngāti Te Whiti, Te Āti Awa. Kua tau tana noho mai, manaaki mai i a matou. Ana, e tūhonohonotanga ki ngā kapa katoa, arā, o te ao o te motu. Tonu. I just want to pick up Ōrini if I could, on one particular tikanga that happened here, and that was as a small settlement of the manuhiri approached the Ohai, there was a hongi that took place. That's, that's the momo tikanga within Taranaki region. Ka hongi te tui, hongi te tuatahi, yes, hongi first. E ko te, te take mō tērā, ko te rangimārie anō. Yes, obviously a lot of people would say, you don't know the manuhiri that are coming on. But that's all under the, the banner you know, of rangimārie, peace and tranquility. So at the time of the prophets in the 1860s, everything became quite rangimārie. And that was a form or a method of survival. Whakakau mai rā So none of us ngā perished. whanaunga te None mahara of us whiti ki um, roto to i a mātou safeguard Ka te hei tai tautiaki hau i au manaaki hara i mai tēnā Hara tangata mai rā Māori he mai ngā Pākehā mokopuna E, te kua, kua tai nui, rāwhiti e nui rawa te pakanga, hara kua nui, mai nui rawa hara nei te mai heke o te tohu. Koe koe rei whakaaro nui ai. So we continue that tikanga down to this day. Beautiful. Another thing that's not very common, I wouldn't say it's uncommon, but I will say it's not that common amongst all iwi, puta noa i te motu nei, that we see wahine as part of the mau rākau, te tira, matatakimeki, so our kaiwero. Can you talk us through that? Is that something that is a tradition of the iwi from around here, or is that something through Te Whare Tū Taua or something? Yes, it's, it's, it's a tradition from this whole area of Te Kāhui Maunga. As I mentioned earlier, Turakina Whāngai Pū, Rātana area, Rātana in particular, Wanganui as well, and also the Taranaki area. The whole idea behind the wahine holding the taiaha or weapon is due to the fact that if all the men perish, ka mate te tāne, as we can see here, Mere Pounamu, Oh, has been, Hinurewa. Hinurewa, tino There we hononga go. ki Whakaata Māori. And um, the, when all the men, uh, the, all the men may perish, we have the wahine that will be there to look after the old people and ngā tamariki noi noi. Yeah, the, our wahine wouldn't, I'm sure, just sit there and do nothing back in the day. So um, that's the whole idea. Kore te whakaaro, he, he toa, uh, he toatanga tō te tāne, he, he wāhanga toa anō tō te wahine. Speaking of wahine, I see some pretty ferocious wahine. They're doing their thing out there. E tiaki ana, e, e ara i te mea e tiaki ana, engari e pōhiri ana, e whakatau haere ana i ngā manuhiri kei te whakaeke tonu mai. I'm not too sure. We haven't got a wide shot yet. Te taepa commanding his, his whānau, his whanaunga, kia tapatahi tonu ki te kaupapa, kia karawhi tonu i ngā poi, i ngā reo, i te mea kei te whakaeke tonu mai. We're, we're kind of towards the tail end of the procession of this morning's um, audience, I would say, or guests. Ngā manuhiri tūārangi kua tau mai. Uh, we're almost towards the end. Uh, to really our viewers and listeners know that um, uh, tokowhā ngā tāne ka tū i tēnei taha, te hau kāinga. Uh, nā ko Ruakere Hond, tāku te Ruakere Hond, tangata mōhiotia ana e te motu katoa, ko te reo tōna kai i te ao i te pō. Uh, we also, uh, uh, the following speaker I understand, he tangata e mōhio nei koe Orini, Te Maheni. Ā, kei te tū mai. Te mā, whakaata Māori. Whakaata Māori, ā, tae noa atu ki a Gerard Albert, ko ia te reo, ko Gemma te reo ā, o ā Rātana me ngā iwi o reira. Gerard Albert ā, mō Whanganui, ā, tae noa atu rā ki taku tuakana ki a Ruka Bolton ā, mō te taha ki a Taranaki. Koira ngā kaikōrero e whā mō tēnei rā. Tēnā rā koe. Ara mai rā te kaupapa auara whakairaira me ō koutou aroha ki tō tātou māreikura a Tālei me tō koutou ekenga huri noa i tō tātou maunga mauria mā haramai rā nau mai rā e te kāhui rangatira e whakanui ana i tō tātou nei kaupapa. Haramai rā, takaia mai rā i tēnei whenua o ngā mātua There we go, it's the end of the road, end of the trail for te tira i takahi i te mata o te whenua kia tae mai ki konei, ki te take o Taranaki maunga ko wai atu ko te hunga whakatairanga hāpai ake i te hauora o te wahine i te kaupapa anō hoki i kōkiritia e Tarley Morrison nōna e ora ana i te mata o te whenua. Smear your mea, we just saw before arriving at the final destination here at Yarrow Stadium. Uh, of course, Tarley's mama there and her papa or her uncle, Te Ururoa Flavell, who of course started that movement to raise awareness for women to go and smear their mea, to tiaki te whare tangata. Of course, te whare tangata ko ia hoki te oranga o te iwi Māori. Smear your mea, wāhine mā. And, oh, there's a new hashtag there, prick for prostate. That's a new one. Eruera Keepa, tungāne nō, nō Tālei. Mahi tika ana. Te anga nei e Rauru, koinei te ope whakamutunga. E rāhiritia ana e te hau kāinga kia noho mai, kia tatū mai ki mua ki te aroaro o te iwi kāinga, o te Kīngitanga o te whare, te kāhui ariki, me te Kuini Māori. Hei taku whakamārama, ko Tārei he uri hoki nō Ngāti Apa, Kaupapa ora, kaupapa mate rānei. Tēnei wāhanga o Kaupapa ora te wā ko Tārei, engari mō Tārei. Tēnā rā koutou te whānau. He kāwai ōna ki reira. Mihi atu ana hoki rā ki a Te Ururoa, tō mātou taokete, koe hoki te taokete o te iwi nei. Tika! Nā i moe mai ana ki te tuahine o Ruakere Hond, ki a, ki a Erara. Tika. Te whānau Hond, kātahi te whānau rangatira ko tērā, me te huhua o ngā whānau e kitekite nei ko ngā uri. Talk to us about these beautiful wāhine e ngā tāne, a Tuia Hinurewa Poutu doing her thing, beautifully done, well executed. Hoi anō, I understand he kaihaka hoki, those in the piupiu and ngā, ngā kākahu, ngā wāhine, nō ngā kapa haka. Tika tonu tāu, ko ngā kapa haka o te rohe nei, ā, ki konei ki te mārake ko ngā purapura o te Tai Hauāuru, ā, ki roto i te mātonga o Taranaki ngā waihotanga, ā, tae noa ki Wanganui, arā, ko te kura nui o Paerangi, rōpū hou, ā, Nō hea rātou? Nō Wanganui. Nō Wanganui. So Wanganui's pumping out the kapa, aren't they? Yeah, ko ia tērā. And, ā, ki roto i a Ngāti, ā, ki Rātana, Reanga Mōrehu. So, Yeah, the, the kapa here is made up uh, mainly of uh, kapa haka, uh, our kapa haka people of this area, and of course um, other whanaunga that have, you know, wanted to be a part of this uh, momentous occasion. Mm. Tēnā koe. The last of the parikawakawa being laid at the, at the base of this whare tapu. And what a lot of mate, sadly, what a lot of mate throughout the, the country over the last, you know, few months, of course. Nō ka roha rā ki ngā whānau. Matariki is going to be a big one this year. Mm, te roa o te rārangi ingoa, hei pānuitanga, hei tukutanga atu mā te katoa. Tika tonu. Engari me pērā ka tika, me tangi tahi e tātou, that's one of the beautiful things about pōhiri to me is ngā tikanga, nē? Mātāmua ko ngā tikanga, mātāmua ko te reo, mātāmua ko te whanaungatanga me te whakaute. But another thing is this is the opportunity, the time when the hosts uh, region or host iwi can come together and we see babies and kuia and not just the fit and the fighters on stage. Okay. Absolutely. What's happening right here? Right here, the, uh, the tira or the kapa is um, lining up. Uh, they're also going to be uh, the kaitautoko i ngā waiata. Ka mutu ngā kai a ngā tāne. Uh, this, the, the tira here will then uh, support uh, with waiata. Uh, being poor speakers, of course, as I mentioned earlier, nō reira ka tū tira. Ka roa hoki ki a rātou, kei tukitukingia e te rā. Tika ana. Tamsin Pue tēnei, uri nō Taranaki, kaipaopao mō te reo o te korimako, ana, ko te manu korimako tēnei e pōhiri atu ana ki te tini ki te mano. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ka māwiti atu ināianei ā, ki te wāanga ki ngā manu kai karanga, ā, otirā e te pāpā. Ā, koinei te reo o Taitama Waine, ā, i puta, ā, ki te ranga, ā, i te ope manuiri ki runga i a tātou, ā, otirā, te ranga tonu i te ranga wairua, ā, ki te kikokiko, ā, kōrerotia mai, ā, tēnei, ā, ma'i i kite nei tātou i te pōwiri tonu. Āna, ā, e tino ātaahua hoki te kite atu, ā, i ō tātou wā ine, ā, ine waiata tonu, ā, e tū, ā, kotahi ana. Ā, i tōna tīmatanga, ā, i tū ētehi wānanga ki roto i te rohe nei, engari ēnei wānanga mō ngā mahi katoa nei, ēri te mea i taka noa iho mai i taua rā tonu. ēnei ritenga. E, ko te wānga ki ngā wāina, ki taku mōhio, ko tōna tikanga ki 12. Ā, koe rō ki te wiringa i kīia ai, engari nō taua rangi a, a au e rerekē te 12 ki roto o Taranaki pea, ā, te nui tangata. Otirā anō rā, engari i taea kē katoa ngā wāina ki te manaaki kau ana i te kaupapa i runga tonu i ō whakamārama, ā, e pā ana ki tā, tā rātou nei tū. Engari ka tere kite atu ku kore ko te waine, nei, anei te tī tikanga hoki, nei kei reira te rākau, patu mere te weteo, ehara ko te, ko, ahakoa ko te wahine te reo tuatahi o te marae, i roto i tērā uatanga ko te rākau kē. Ā, ko te, ko te, engari i roto i tēnei āhuatanga, ā, nā runga i te waka kotahi āere i ngā tikanga o te rohe, ana, ko te reo tuatahi, ko te reo o te pēne, ā, ko te reo anō hoki, ā, ko te, ko te reo o te rākau. Ana, ka mutu ka eke mai ki ngā wāhine. Ko tā ngā wāhine, ka rongo ake rā te mihi atu ki te motu katoa e ara mai ana, ngā maunga, ngā awa, ngā, ngā rohe. Ā, e rongo ake ana hoki te tangi atu ki tō tātou Kīngi, ki a Kīngi Tūheitia, Pōtatau Te Werowero Te Tuawhitu. Ka tika, koia hoki te Kīngi, koia hoki te mātāmua o ngā mate. Ā, nō reira i roto i tērā āhuatanga, kua riro ma te puna waeine, ma te puna roimata. Ā, koirā hoki tētehi o ngā ingoa mō te waeine, ngā wāhine rānei, anei e tangi nei ki ngā mate. Ā, nō reira tērā wā, ana ka hoki anō ki te kaupapa tonu o Te Matatini, ki te kaupapa o Te Ora, ana, koia rā tērā ko te wā anga ana ki ō tātou wāhine, ana i tū mai ai. Nō reira, ātira te tāpiritanga anō tāu. Ka hoki pea ki tērā kōrero tuatahi mō te mō te wā anga ki ngā kaikaranga 12, koia te tikanga ia. I whakarite tētehi kāhui ki puta i a rātou, ki tū oki rātou ei kai kawe i ēnei momo mahi. Ko te tikanga ia ko tēnei 12 tonu, E uinga no ia wa i o tenei roeroenga. A, engari taioa, a, he, he puna, he kai tautoko ano oki i muri tonu e ai ki te korero ko te, ko nga kai tautoko enei. A, ka puta tonu i tenei, enei, a, tenei kāhui kai tautoko, a, te reo karanga oki. A, no reira, e ara i te mea ko tera 12 ana e, Ai reo mo te katoa, a, ki taku nei mōio ko mua a noi o ratou, a, e tu ki mua tonu i te aroaro, engari, a, ka kite tatou i te wā nuitanga me te, a, tokopai tāngata, a, e āpai ana i tērā wā anga me te rawe tonu, te kite i te tokopai tāngata e kawe, e karanga atu ki te katoa ki tae mai ki tēnei kaupapa, otirā te tangi ki a tātou mate. Engari koirā tētehi mea i kite au, ā, yeah, i rongo oki i tērā kaupapa. Āna, tika tonu, tika tonu tāu. Oti anō rā e te iwi kaua e wareware ko te, ā, kia mahara tonu mai me pērā kē te kōrero, āna ko te korimako o tēnei, ā, Taranaki tēnei, 94 tāwaru te iarere. Oti nō, ā, ko te wānga ki te, ā, ki te reo o Ihoa, ngā rākau, tae noa atu rā ki te reo pōuri o ngā wāhine, ana, ku, kua uru ai tāua ki te kōrero mō ērā wānga. Engari he wānga anō kei te kōrero, ā, ka atia e ngā iwi, ana ko te wānga ki te poi pōuri. Ā, ko te poi pōuri, ā, ko te wānga hoki ki ngā tie, Ara ki ngā kākahu, ā, tērā hoki ki te kōrerotia, tērā pea me tīmata ā tāua kōrero i tēnei wā, ana ki ngā tie ēnei, he mā katoa. Ā, e ā rā, ko koe tonu tētehi i mau mā, nō reira, koe i mau mā. He pai tērā, ā, tērā pātai. Ā, ka oki pea, ā, ki tētehi taira, ki tētehi mea, e waka ono nei i a tātou katoa, ai ka ui. Ā, ka oki ake, ā, ko te poi tērā. Nō reira, ka oki kōmuri rawa tātou ki ngā rautau, ā, o ngā mātua. ā, mō ngā tūpuna tonu. I tērā wā rā, ā, ko tētehi mea e waka ono i a rātou katoa ko tēnei mea te poi. Ā, i a rātou anō, ā, ō rātou poi o reira, o konā, ā, o korā, ka pai, ā, puta noa i te roeroenga katoa. Ā, ko ō rātou tiē tonu e mā. Ā, ko ngā waka mārama, ā, kua tae mai ki au, e rua ana kaupapa, tuatahi, ā, ko te maungārongo, ko te rangimārie. Ā, tuarua, ā, ko te waka kotahi anō, ā, i ngā kapa, ā, poipoi, ā, uri noa i ngā takiwā, ka rua. Ā, engari, i runga i ērā kōrero, ā, i whakaaro ia e mātou, ā, Ki ki wakaoki mai i tērā tikanga tonu kua roa e noo i waenganui i a tātou. A kaua o Taranaki anake, engari a tēnei rohe katoa. A koia, a ka oki ki, ki ngā pou tikanga tonu, ko koutou tonu i aratakina a ngā kōrero, ngā whakamārama mō te tāki ēnei tie, ka kite a i te wānuitanga o te waka tinanatanga o tērā mahi i te pōwiri tonu. Ā, ka puta te pātai a ētehi, nā wai ā, ēnei tie? Ā, nō wai ēnei tie? Ā, nō Tainui, ā, nō Whanganui, ā, nō mea rā, nō mea rā. Ā, anei te whakautu poto, nō tātou te iwi Māori. Ehara i te mea, ā, ko tētehi iwi, ā, i mau i ngā tiē, engari ko ngā kuia katoa o tērā rautau i, i whakamau ēnei tiē. Nō reira, āe, hei whakautu noa i tērā pātai e oreore ana, ā, e, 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 kei te ngutu anō hoki o te tangata. Mm, ka pai. Ā, tika tonu tāu, ā, Nē, nā, nā tātou katoa, nā te iwi Māori, ā, ēnei ā, tie e mā. Ā, nā, ko, e, e mau ake nei. Me te maumahara, koe rawa ki te wā, taua rautau e koro nā koe, koe rawa ki te wā i muru ai o tātou whenua, te wā o te raupatu, nā, ā, te wā hoki e kaa Mau ana a Titi whakautu ki taua, taua pātai rā, nā wai ngā tia nei, oh, nā tauiwi. nē, nē, i te mea e mau ana i, i ngā mea, nō reira, nā, nā tauiwi he rā. I mea engari ko te mana o runga, te mm. whakaaro o runga, o roto, ana, ana ko te rangimārie. Mm. Ā, i ara mai i te raukura, ko te mm. raukura oki, kei te koroma te wānga ki Pariaka, me Taranaki, ā, ana i ara mai ai i reira. Nō reira, ko te wāanga oki ki ngā tie e mā nei, ko te wāanga ki ngā poropiti i roto i a rātou kawenga, ana i te wā i a rātou, āe mai ana i a rātou mai. Nō reira, koirā te wāanga, engari ki te poi, hei take kōrero, E ai i tikina atu ai ko te poi, me te mārama ko te poi, ā, nō ngā iwi katoa. Mm. Nā wai te poi, nā ngā, nā te Māori tonu te poi. Engari ki roto i tō tātou rohe o Te Kāhui Maunga nei, arā, Ngāti Apa, Ngā Wairiki, Wanganui, ā, Taranaki, ā, he taonga tērā e whakamahingia ana ki whakatūweretia ngā ware hou, ngā, ngā kawa i ngā tangihanga, te tātai whakapapa, te tuku ruruku, kei reira te poi i roto i ngā mahi rā. Ā, e kaha nui ana te poi ki roto i ngā kawa. Ā, Pēnei ngā kawa kua kōrero ake nei au. Nō reira e rite mea i taka noe o mai ā, tērā whakaaro ā, i, i taua rangi tonu. Engari i ara mai i ērā kawa i roto i ō tātou tūpuna. Ā, te mea nui ā, i puta i hoki te rohe, ana ki te kawe atu i te poi, te tangi a te poi me ngā kōrero. Ko te poi hoki, te poi whakatangitangi, He poi apakura anō te poi, koirā ngā, ngā tangi ki ngā mate, ā, te kāwai, ana ko te whakapapa tērā, ā, i ngā tūpuna, ngā, nē, o runga i ngā waka, i ngā āhuatanga katoa, ā, ka puta, ā, i, i takea mai ai, ā, i ngā whare wānanga o roto i te rohe nei, ā, o te, o te kāhui maunga. Nō reira, ā, koia, ka tika ki, kawea tērā taonga, ana i āpai, ā, ā, i whakamana, ā, i te kāhui maunga, ā, te matiti o te kāhui maunga, otirā nō ngā iwi whakaeke mai. Ana, i tō tātou kuini hoki, i a Arikinui, ā, Ngā Waionu i te pō. Ana i tana taenga mai ki roto i tō tātou rohe. Otirā anō e te iwi, ā, koinei ētehi o ngā kōrero, ā, whakamārama, ana kua kōrerotia a te pēne, ngā rākau, te wānga ki te karanga, tatū anō rā ana ki te poi a Pōwiri. He wā anō tōna kia moea mai koutou, ka āta ruku atu ki roto ia i ngā kupu me ngā āhuatanga. Arā te pātai i mua i tō rere atu, kia roa mai. He aha i poi tātou i te wā o te pōwiri? Me te pātai, ā, he pai tēnā pātai. Ka oki tonu ki ō kōrero waka mārama tonu, e uaua e kore ai tā tātou kawe i te poi. Nē. Hei whakautu noa i tērā pātai, ā, nā te mea he, he kura te poi o roto i a tātou. Ā, ki ētehi, kare e pērā rawa te tata o te poi ki a rātou, engari ki, ki a tātou, he ringa te poi, ka pai? He, he poi te ringa, ā, e rua, e rua. Nō reira, kei roto tonu i ngā whakapapa, i ngā kōrero, ā, i ngā tātai, ā, i ngā mahi, ā, o roto i tēnei rohe, ā, koia, ā, ko te poi hei kaikawe i ngā kupu, ā, o tātou o tēnei rohe tonu. Mm. Tika tonu tāu. Nō reira ka pai tērā hei whakakōpani i tērā wāhanga. Nō reira kei kōiti nei e te iwi, ana ko te wāhanga ki ā, tētehi tikanga motu ake o roto i a tātou, ā, aroha, kāre e tino Ki taku moe, kare e tino kawea ana e ngā iwi o te motu, engari i roto i a Taranaki, a te nuinga o Taranaki, kia mōhio ki tātou, a e ari te mea ko te katoa o Taranaki ka mahi i tēnei mahi. Engari, he aha te mahi e kōrero nei au? A, ko te, ko te mahi motu ake i konei, a, ko te tā ki te oa. Nō reira, ko te wā nui, a, o, o, Ko te katoa o te motu nē, ka wai i te kawa o Tū, ā, nō reira, ka oa i te mutunga rawa o ngā wai kōrero, ā, i ngā waiata anō hoki, ka whakatau, ā, me te koa, ā, ka whakatau mā te oa, ā, i te mutunga iho, ka tau ngā kōrero. Engari i konei i, ā, Taranaki, ā, me, te nuinga o ngā, ā, wāanga o Taranaki, ka oa i te timatanga, ā, o ngā mahi katoa. Ko te tikanga i pēnā, ka hoki ki te wā o ngā poropiti tonu, i te wā i a Te Witi rāua ko To'u, ka puta te kōrero i a rāua, ā, ko tā tā, ā, he, ā, whakaokia te hoari ki te pūkoro. Engari e nui tonu ngā tūpuna i waia e ērā kōrero. Ko te matū o tērā kōrero, ā, kei te, i whakatau e rātou, ā, e kore tātou e wai i ngā mahi pakanga, ā, i ngā mahi, i ngā taonga rānei o Tūmatauenga. Ā, ka uri tātou ki te maungārongo, ki te rangimārie, koia tā tātou e wai nei. Ā, nō reira, i hiki ko te poi, ā, ko te raukura, ā, ko te pore, ā, ka wānau mai ko ēnei kura maungārongo rangimārie. I runga anō hoki i tēnā mahi a ngā, ā, poropiti nei, ka uri te tai o ngā kawa, mai te kawa o Tū ki te kawa o Rongo. Ā, ai, he kupu noa, ka rongo koe, ā, kei te uri noa i te tai, engari he mea nui tēnei, he mahi nui anō hoki tēnei, nā te mea, kei te wai o ngā mea katoa i mōio ai rātou ki te taa, kei te waia e rātou i tētehi anō ao. Ā, i roto i taua ao, ā, i ērā mahi, Ko te, ko te oa i te tuatahi. Nā pai. Kei te āhua tukituki ēnei kōrero nā te mea kōrero māua mō te taha ki te rākau ā pai. Ā konei ka kōrerotia tēnā wāanga. Ā, nō reira ko te tino mahi ā o te oa i te timatanga, ko te oou i te rongo i te timatanga rawa ā o te pōwiri. E kore ētehi anō ā ā, raruraru, ā, e ara mai anō, tā te mea kua tae mai i runga i te rangimārie, i te maungārongo, i te kura rau o te rongo. Ē. Koirā rawa te, te kaupapa o tēnā. Ā, engari arā te pātai, ā, i puta tonu te rākau āpae i oa tonu tātou i te timatanga. Ā, ka pai rawa atu tērā pātai i te mea tā, tika tāu, kei te kōrero rangimārie rānei tēnei iwi, kei te kōrero ā, riri rānei, ā, ngua rānei, a tino, ā, koinei. Kei konā te rākau i te mea i runga i taku kōrero i mua rā, uia te manuhiri ko wai, ko tū koe, ko rongo koe rānei. He pai rānei tō haramai, he rangimārie rānei, he aha rānei. Tērā whakautu ka whakautua i mua o tō rātou ekenga wai arā i a Te Manuhiri eke mai ana, tikanga rā. Ka whakautu i reira. Nā ka tikina atu ko te rau, ka whakatakotoria e te rākau, e te kairākau, ano, kua pai, kua are pai mai. Nei he take ka puta, Ā, kua mārama, kua tā, kua tā mai, he take anō tā te manu e reke mai ana. Nō reira, kei runga, kei konā te rākai whakatūpato. Mm. Nē, kei runga i te waka, kei, kei runga i te whakatūpato, ā, nē, matāra ana te titiro e a te, e iriri rānei ki te ara mai. Engari, ko te, ko te wānga ki, A te poi, ana, ana ko te rangimārie. Whakaaio. A, a whakaaio, nē, kua tau. A, te mari, nō reira, ana, ka, ka haere takirua, arā, pērā i ngā kōrero a te tohunga nei, pai au ki ana kōrero, a, a Pou Tēmara, nē. Ana, a, he runga, ana, pēnā kei a koe te runga, me, ka tika, he rare, he raro hoki, he māhanga e rere haere ana, nē, Ā, nē, kei konā te pai, te kino, nē, te reka, te kawa, ā, nā, kei konā hoki te riri me te rangimārie. Nē, nō reira, koira te take ka, kei reira. I te mea i te wā i a Te Uti rāua ko Tou, i reira tonu te rākau, ka kite i roto i a rātou whakaahua. Ā, Tāre Waikato, ā, Tāre Waikato, Waitara, ā, tētehi o ngā tino tāngata o Te Uti o Roma, Kei te mahi poi rātou ki roto i tētehi whakaahua, he taia a tāna ki tana ringa. Nō reira ana, kei runga rā i te tupa, engari kia mōhio hoki hei tāpiritanga, he taha rongo tō te taiaha hoki, he taha tō rongo, ā, tō te taiaha, nē, nō reira, koira te taki i pērā ai. Rawe. He pai pea kia wānanga ia tērā kōrero mō tērā ware tonu. Engari, ā, ko te ito rawa o te kōrero, me mōio koe ki te ma'i o te rākau kawa. He tino mōio koe, ā, ki tana ma'i tonu. Ā, nā te mea kua kaha rongo au i roto i ngā tau, ā, tēnei me tēnā e kōrero pēnei pēnā. Engari, ā, I te mutunga iho, he pai tēnei wānanga o Pupuke te wānanga kia puta, ā, kia wākina ko ēnei kura hei wāngai i te ūnga a ia kai. Ā, nō reira, e mihi ana ērā kōrero. Hei ā Kōkiri waka mua, ka rere ināianei ki te wā anga ki te wai kōrero. Nō reira, e tokowā o rātou i tū ki runga tonu i te marae areare o Tū, ā, ka mutu ko ngā kaikōrero katoa, ā, ā, nō te rohe katoa rātou. Ā, nō reira, he kaikōrero mō Taranaki, ā, ki te tonga, ā, ki Whanganui, Ruapehu tērā takiwā, otirā te pā o ngā ariki. Nō reira, kapi katoa, ā, ngā kaikōrero, ā, otirā ngā ā pūkākā, ā, i te roe roenga katoa. I rawe te kite atu i te momo, i te momo. Kaua i te wai kōrero anae, engari i ngā wā anga katoa o te pōwiri. Engari ka hoki ki tēnei mea te wai kōrero, ā, tētehi motu aketanga rawa i kite tātou otirā te kawa, ā, i konei i ā, te, te pōwiri mō Te Matatini. Ā, mō te taha ki te wai kōrero ki ngā tāne i kōrero ko te waka, ā, ko te tū hei mata kanohi, ā, mō rātou, ā, nā roe, ā, ana rā mō roto i a Rātana, Ngāti Apa Ngā Wairiki i reira, ā, nā tērā o tātou i a Te Mihimi, ā, nā Whanganui ko Gerard Albert, ā, nā o Te Mātonga, ā, nā, O Taranaki ko tō te rawa o Pāpā i a Ruka. Ana tanu atu rā ki a Te Mara ki ana kōrua ki Hond. Ā, ko rātou, ā, tērā ā, i mahia ai ko ā rātou kōrero, ā, nō rātou ake wāhanga o te rohe tonu. Nā, kia kaua au e kōrero anake mō te taha ā, ā, paepae a tangata whenua e te ano ko te manuhiri hoki, reira hoki a ērā pūkōrero o te motu, ā, ko tētehi o ngā tino ka kitea, ana ka tū mai tēnā iwi, tēnā iwi, e matakanawi ake ana i a rātou kapa, me te kite atu, ā, i ngā wā katoa ki taku mōio, ko Herewini Parata ka here i ngā kōrero. I te mea koia hoki te tiamana, me te, te, te matua, a o roto, nā, te, te matatini nei. Nō reira, ko, ko rātou katoa i tū, a me te mahara ake ki ō rātou wā ine, wā ine, a, pōiri, ana i ara mai o te motu, a, oti anō te hoki mai nei ki tō tātou ake pae, a, ko te motu aketanga me kī, pēnei i a Ruakere e kōrero ana mō te rohe o konei. Whai au ki te tio ana kōrero ki ara mai ngā motu ki ngā motu. Pai tēnā kōrero, ara mai ngā motu ki ngā motu. Nō reira, i reira hoki te koi o te hinengaro. Ana, ko Te Mehemi, ko te wāhanga ki ngā poropiti. Ka tika, he, he, he tangata, he mōrehu nō Rātana. Nō reira, i tikina atu ai ko ērā o ngā poropiti, a Gerard Albert e kōrero ana mō te awa tupu o Wanganui me te kawe mai nei ana i ērā kōrero, te wānga ki tō pāpā ki a Te Rawa o Pāpā ki a Ruka, ana te mihi ki ia te rōpū ana o te Motetini tonu. Ā, pai tērā. Ka, kotahi anake te tangata ku kite au me mahi i tērā, ko Julian. Koia. E nē, i te mutunga o te hui. Ā, Julian Wilcox tērā. E te anō a te wāanga ki te hunga whakaeke mai nei i reira hoki a, a, oh, tēti motu ake tanga hoki, ka pai ngā kōrero a Kingi Kiriona. Ā, ko tāna i te wā i eke mai a Kingi, kua tae mai au hei paearahi. Nā, ko te tikanga o te paearahi, ko te tangata nō te rohe tangata whenua ia, engari kua tae mai ki te arahi ki te manaaki i te hunga whakaeke. I te mea ka tika nō, nō te kāinga nei hoki tērā tangata. Nā reira, i a ia ka tū, nā, ka whakamārama ia. Nō reira, he, he tikanga tērā nō ngā mātua, ana, te, te pae arahi nei, hei arahi mai te, te iwi, ana ka tū ki, ko tērā rangatira, ko tērā rangatira, ana o te motu e kōrero ana ā mō rātou rōpū. Kore hoki te painga, nā, i ēnei matatini nei, ngā matatini, ana, ka tū rātou, ana, kua tae mai a mea rōpū, a mea rōpū, a mea rōpū. Nē, ērā kōrero katoa, Yeah, tika. ana, mana nui, a te kāhautu i reira me āna, ana rātou katoa. Nā, he toki katoa te hunga i tū. Oh, me toki hoki. Ah, koia. Ana, ko tō toki ka puta ki runga i te, te motu, oti anō hei reo, he mata kanohi, ā, ana, ki te kaupapa tonu. I runga i ērā kōrero, kei te kōrero hononga koe, ā, ka mahara au ki tētehi kōrero nā, ā, te taueke rā, a Koro Uirangi ki a mātou, i a mātou e tamariki ana, ā, ka tae atu mātou ki roto i te koro nei, ana, ā, ki te waka o Tainui. Ka puta te kōrero a te koroua nei, me ko tā, tāhau mahi he, he waka rongo, he waka rongo, he waka rongo. Ā, ākuanei, ā, ka, ka pō rawa, ka hoki mai te koroua ki a mātou. Ā, ngā kōrero i rongo koutou. Ā, pai tēnei koroua kia kuhu mai te katoa, ka uri ai ki te reo Pākehā, kia kuhu mai te katoa, kāore e karo, ā, engari me whakautu i ana pātai. I kite hoki au i tērā waka tauiratanga i i a koe e kōrero ana, ko ngā toki katoa o te motu. Koia te rite o ngā kōrero me te momo kōrero a Koro Uirangi. Hei tāna, ā, ki tū te tangata ki runga tonu i te paepae, ā, me tangata mōio tērā tangata. Engari, me ono oki a ia i tōna iwi, ōna marae, ki tērā anō takiwā, ā, koirā tētehi matū i tino kite au, ā, i te matatini tonu. Ko te okinga mai o ētehi iwi, ā, ki konei, Ko te erea mai i ērā hononga whakapapa ki konei, ā, ki, ki Taranaki, ki Wanganui, ki, ki Te Pā o Rātana, ā, ki Manawatū tonu. Otirā ki te ekenga, ā, kōrerotia te eke, eke mai raro, ā, me ngā kōrero taketakenga, ā, o ērā momo āhuatanga i putaputa, ā, i te, i runga tonu, ā, i te paepae. Nō reira, Ka rongo au i a koe ka tere oki a Maara ki ki te wā i a Koro Uirangi tonu me tāna ki a tātou, wakarongo, wakarongo. Nō reira, ā, ka puta, ka ua mai, ā, ko te momo i ngā kaikōrero, i ngā toki pou tangata tonu anō tērā wā anga ki Te Matatini. Mm. Oti anō hei ere ake i tēnei wā anga o Pupuke Te Wānanga, i runga i ngā tikanga hoki, Ka erea ki tēnei mea ki te waiata e te iwi ka kōrerotia a ētehi kōrero mō ngā waiata i waiatatia e te hau kāinga. Ā, nā ki te pōuri o Te Matatini o Te Kāhui Maunga. Nō reira, he manu waiata hoki koe, nō reira mā tēnei e ārahi. Ā, ko te wāanga ki ngā waiata, ā, i kite rā tātou, otirā i rongo, ā, i puta te kōrero, ā, i a Papa Te Kā Autu, i rawe te kite i te ngātahi o te rohe katoa e waiata tahi ana i ngā waiata katoa mō ia te kaikōrero. I runga i tēnā, koia, ā, te waenga matua. o tā tātou tū, ā, o Te Matatini. Kia ngātahi te tū, ā, i raro tonu i te kaupapa, ā, e karangatia nei tātou, otirā, ā, i raro i te mana, ā, o te kāhui maunga. Ā, i runga i tēnā, ā, ko Poipōwiri tētehi, ā, kaupapa matua, Ka, ā, ko te, ko ngā waiata anō oki tērā, i noo oki, ā, ki te pae kotahi. Ā, nō reira, ko ngā waiata katoa, ko ngā waiata nō ia takiwā, i ia, i a tātou ki te uru tomo, ngā momo waiata kei a tātou o tēnei rohe, ka tahi, ka rua, ā, tētehi waiata, ā, nō ia wā i. Koia ka kite i te rerekē, ā, me te motu aketanga, ā, o ngā waiata mō ia te kaikōrero, mō ia te kaikōrero, ka kite i a pātere, ka kite i a poipoi, ā, ka kite anō hoki i a waiata, ā, ka kite anō hoki, ā, i a waiata koroua, waiata tauito. Ā, nō reira, i roto i tēnā, ka kite i te wā nuitanga o ngā kura tonu o tēnei takiwā. me te mīaro tonu. Kare kore, he tangata o waona, ā, e whakaaro, ā, me pēnei, me pēnā, me pērā. Kare kore, engari koia ngā waiata, ā, i tīpakona e ia, ā, te, te rohe, hei, hei waiata mā tātou. Ā, Nō reira, ki te pā o Rātana, ea te waiata i waiatatia? Ko te waiata o Aue Ihoa, Um, me tēnā, tētehi pātai i ara ake, um, he aha koutou i waiata, uh, i te pōwiri tonu, uh, ka maarau ki ōu kupu to, uh, ki au kupu tonu, uh, ma te ta'a ki a Taupotiki Wiremu Rātana, kia ngā au tātou. Um, nō reira, ko ia rātou e wakai kia pēnā rawa, uh, te, te, te kawe i ngā waiata i runga tonu, kaua i tēnei um, pōwiri anake, engari ki runga tonu i te pā o ngā ariki. Um, he motu ake tēnā. He motu ake tēnā. Nō reira, e mihi ana ki te momo a waiata i kawea mai e rātou, otirā hei waiata a tahi mā tātou katoa. Koia ki te pā o ngā ariki, te wāhanga ki a Whanganui. Ā, tērā kororotia mai te, tērā waiata, ā, me te momo o tēnā waiata. Ko Kiko te ingoa o te waiata i puta mai ai te māramatanga, ā, i tau ki runga i te poropiti nei a, a Ori Enoka Te Māreikura, nā e karanga whanaunga rāua ko Taupōtiki Wiremu Rātana, he poropiti nō Ruapehu. Ā, ko, ko ia hoki tētehi, ā, ko Rāwatai, ko Orina, ko Enoka Māreikura, Te Māreikura, rāua ko Taupōtiki Wiremu Rātana, i raro i te kauae, i raro i ngā akoranga o te Wairua Tapu mā runga, mā roto, ā, i te wahine poropiti nei i a Mere Rikiriki. Nō reira, koia ko tētehi o ngā poropiti o te rohe o Ruapehu maunga. Nā, nāna tēnā waiata, nā, kiko puta mai ai i roto i te, te, te ao wairua ki a ia. Ana, ko Kiko te ingoa e kōrero ana mō ngā manu. Mm. Ā, e kōrero ana mō te reo o ngā manu, te ma, mahitai a ngā manu, ā, te ui ngātahi o ngā manu. Nō reira, koina te tino pūtake ā, o tērā o ngā, o ngā waiata, nā i waiatatia, nā e waiata a koroeke, mm. e waiata poi e te iwa, nā a tērā o ngā, tērā o ngā waiata, nō ko te, he matakanohi tērā waiata, ana mō roto i te rohe o Te Awa Tupu o Wanganui. Mm. Ana, ana ka eke ki... Te pātere o Taranaki, mm. um, koia tēnā, e pātere tonu te momo o te waiata uh, mōteatea nei. Uh, ko nā uh, Taniwharau, te hoi mānuka uh, Saniwaru tēnei waiata i tito. Uh, ko te matū rawa o tēnei uh, waiata o Pātere, e āta kōrerotia ngā wā anga tonu o tēnei takiwā me te paioki o ngā kupu o roto me te whakaaro kei roto, he Māori rawa. Ā, nō reira koia pea te tino ito. Ka kite anō hoki koe i ētehi o ngā iwi, ngā iwi e putaputa mai ana, otirā te waka papa i puta mai ai ko tō tātou maunga ā, mā te hononga ki te whiti whakamutunga tonu, ā, mā Rua Taranaki tonu anō hoki. Ā, nō reira, koia te wāhanga, ā, ki te pātere. Ka rere ināianei ki te waiata whakamutunga, ā, ki a Papa Ruakere, Te Tangi a Taku Ihu. Mm. Te Tangi a Taku Ihu e waiata i tākea mai Pariaka, ana kei te kupu rā, ngā kupu rā, e tangi a taku iwi e mai mai aroa. Mm. Mai mai aroa ki a tātou uh, ki ngā iwi o te wā i a Te Witi rāua ko Toru e tangi ake ana ki tātou. Uh, tērā o ngā waiata e te wā ka waiata Āngia, engari e te wā ka he poi, pērā i taua rangi tonu, ana i kawea he poi ki, ki te iwi. Oti anō, e kōrero ana mō ngā taimahatanga o te muru me te raupatu, te tangi ki tātou anō ki te iwi i roto i ērā taimahatanga. Engari, ana, i ēnei rā he whakamaharatanga, he whakamaharatanga ki a rātou, he whakamaharatanga ki ngā taimaha tanga i uia ki runga i a ratou. Nō reira koina. Nō reira koina ngā waiata a, i te iwi, i waiatatia ana i te, a, i te pōuri a, mō te Matatini. Nō reira ka tika tērā, nā, ku eke ki te wā ināianei, mm. a, ki a, tauwehe atu a māu. Oti anō, a, koia tēnei ko te manu korimako e uhi ake nei i a i ana mihi ki runga i a koutou. Ā, aroha he kupu whakamutunga tāu. E mihi atu ana ki a koutou katoa, otirā a koutou e mātakitaki mai nā i ō koutou nā kāinga, i ō koutou nā roherohenga, tēnā koutou katoa, ā, e kaha tautoko mai nei i tēnei kaupapa. Pai mārire ki a koutou, otirā tātou. Āna, ka tika rā tērā. Engari ko te mea nui, e te ao, e te motu katoa, nā koutou i mana ai te Matatini o Te Kāhui Maunga. Nā koutou a me ā koutou taonga, kura una, kura i wākina ana i tuku mai ana ki te mauri tonu o tō tātou taonga o Te Matatini. Nō reira e kore a konei e wareware ake. Kei konei tonu i runga i te ātai wā, kei runga i te taringa areare, te ngākau ā, e urupounamu e iri ana, ko hea Te Matatini tū ai? Nō reira, koanei peange ko iti o ngā mahi kua mahia ki konei, hei ā, tohu ā, manaaki ā, i a koutou, i a koutou te rohe waimuri. Mm. Ā, nō reira, nā runga i tērā, ka rewa ka tōroa, manu te hutihuti takoto ki mā, ki maranga ki raro, manu te hokahoka takoto ana ka tau ki raro, manu te korimako ka takoto i roto i te rau aroha a ki a koutou katoa, huri, huri noa, Rire rire, ha? Pai mārire. I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rire rire a te ahei. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga hai.